Ԥсҭазаарас иҟоу ԥсадгьылуп ҳәа зыԥхьаӡоз апатриот ду Владислав Григори-иԥа Арӡынба ҳтәыла аԥеиԥши уи алахьынҵеи еснагь дрыхӡыӡаауан. Уи ҵабыргра азнауеит хамеигӡарак ҟамҵакәа иԥсадгьыли ижәлари рымаҵ ахьиуаз. Ҳмилаҭ аҟазаареи аҟамзаареи рхықә ианықәгылаз аамҭазы Аԥсны раԥхьатәи ахада илиршеит ҳажәлар политикалеи доуҳалеи аԥызара рзура. Сынтәа Владислав Арӡынба диижьҭеи 80 шықәса ахыҵра инамаданы ҳтәылаҟны имҩаԥысуеит уи игәалашәара иазку имаҷымкәа аусмҩаԥгатәқәа. Убас Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет афилологиатә факультет еиҿнакааит жәлар рԥыза ихәылԥаз. Уи рхаадырхәеит ауниверситет астудентцәеи арҵаҩратә еилазаареи. Владислав Арӡынба ихьӡ зху Ахьӡ-аԥша амузеи аиҳабы Мзиа Беиа, Гәдоуҭатәи Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра амузеи аиҳабы Гәыгәыца Џьыкырба, иара убас Аԥсны раԥхьатәи ахада ихьӡ зху афонд аусзуҩцәа. Ҳара ҳзыҳәан, зегьы ҳзыҳәан, Аԥсны жәлар зегьы рзыҳәан ихьӡырҳәагароуп, иҳаракыроуп Владислав Григори-иԥа Арӡынба иеиԥш иҟоу Аԥсны дахьалиааз. Уи ҳАԥсны дахьтәы баҟоуп ҳәа абас рҳәоит ҳауаажәларра зегьы, ҳауаажәларра рымацарагь раӷоура акәхоит адунеи зегьы аҟны. Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба ифырхаҵара изызҳауа аҿар рзы есымша иҿырԥшыганы иҟазаауеит. Иара иааирԥшуаз агәымшәара рзеиҭарҳәалоит абиԥарақәа, ихаҵара иалаҽхәалоит егьа зқьышықәсқәа царгьы. Астудентцәа еиҭарҳәон Владислав Арӡынба иԥсҭазаара даналҵыз дара зынӡа ишыхәыҷқәазгьы, рҭаацәа ирыбзоураны уи игәалашәара еснагь илашаны ишрыцу. Ателехәаԥшрала ианаҳдырбоз, Владислав Григори-иԥа Арӡынба иԥсҭазаара дшалҵыз атәы ажәабжь. Сара усҟан хәышықәса ракәын исхыҵуаз, аха уи аҟынтәи сылаӷырӡ ӡанамгыло сҵәыуон. Усҟантәи аамҭа инаркны сҽызыԥсахыз ҳәа акагьы ааӡам. Уажәгьы Владислав Григори-иԥа Арӡынба изку ажәабжьқәа, афильмқәа, анҵамҭақәа санрыхәаԥшуа, убасҟан еиԥш сылаӷырӡ аауеит. Сара сандуи сабдуи рахь Дранҭҟа санаауаз, раԥхьаӡа аҩны уаныҩналоз, улаԥш иҵашәоз Владислав Арӡынба ифотосахьа адҵа икыдыз акәын. Сабду хәылбыҽхала имоҭацәа еизганы иаҳзеиҭеиҳәон еиуеиԥшым ахҭысқәа аибашьра иазкны, иара убасгьы иарбан ҭыԥыз иааникылоз Владислав Григори-иԥа Арӡынба. Владислав Арӡынба уи уаҩ ихаҿсахьа уадаҩу, ауаҩреи аламыси ақьиареи злаз уаҩын. Ажәлар дрыԥхеит, рԥыза, рыԥхьагылаҩ изҿыԥшуаз ауаҩы. Аиашазы, сара сзы иуадаҩуп иара изкны ацәажәара, аха сгәы иаанагоит, иара абас иаалырҟьаны идунеи имԥсахызҭгьы, ҳажәлар рзы иҵегь иҟаиҵаша даара ишырацәаз. Ҳара инеиҵагылоу аҿар ахаангьы даҳхашҭуам Владислав Григори-иԥа Арӡынба, иара дуаҩы лашаны ҳҭоурых аҿы даанхоит, иара дыҟан, иара дыҟазаауеит. Ахәылԥаз иаҭааз идырбан имаҷымкәа Владислав Арӡынба изку авидеоанҵамҭақәа, уи иқәгыларақәа, еиҿцәажәарақәа. Сергеи Дбар ихьӡ зху Гәдоуҭатәи Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра амузеи аиҳабы Гәыгәыца Џьыкырба лықәгылара аҟны дазааҭгылеит раԥхьаӡа амузеи аиҿкаареи ашьақәыргылареи рус аҟны Владислав Арӡынба адгылара ду шриҭаз. Амузеи закәу иҟашәҵо, иҳәан, абас абыржәы иҭахаз ирызку музеи ҟаҳҵар ҳҭахуп ҳәа сҳәеит. Сара исгәалашәаӡом, ну, асовет аамҭазгьы ус азун, акультураҿы еиҳабык абас иаразнак абри иуҳәо дахаҵгыло иҟаиҵо, асовет аамҭа иаҳагьы ауадаҩрақәа ацын усҟан. Иара длеит Гәдоуҭа. Ахыб ибеит, дыҩналаны игәеиҭеит. Еизигеит аҷкәынцәа, уи араион иамаҵәҟьаӡам, иҳәеит. Амузеи ҟашәҵозар, сара зегь шәзеиҿыскаауеит, иҳәеит. Аспонсорцәа иԥшааит. 1996 шықәса ажьырныҳәа мза анҵәамҭазы амузеи азалқәа зегьы ҳархиеит. Хә-залк аман усҟан, раԥхьа дгыланы длеит иара. Аԥыза-министр, абри аиҳабацәас иҟаз зегь раԥхьа дгыланы даныҩнала, убри акадрқәа аԥсуа телехәаԥшра иҭырхон, аӡәаӡәа иаԥхьа даангыланы, илаӷырӡ рыцқьо, сшәыкәыхшоуп, сшәыкәыхшоуп шиҳәоз абас зегьы дырхысит. Владислав Арӡынба ихьӡ зху Ахьӡ-аԥша амузеи аиҳабы Аԥсны афырхаҵа Мзиа Беиа астудентцәа рахь лхы нарханы аҳәара ҟалҵеит Аԥсны раԥхьатәи ахада изкны иҟарҵаз рықәгыларақәа напылаҩырала ианҵаны амузеи иарҭарц, анаҩс ацәыргақәҵаҟны ицәырыргарц азы. Владислав Арӡынба ихьӡ аиқәырхара ҳуалуп ҳара. Аамҭақәа убыс иҟалоит зны-зынла, аполитикатә ԥсҭазаара аҽаԥсахуеит. Убысҟан даара зылшара рацәоу ауаҩытәыҩса, зыхьӡ ҳараку ауаҩытәыҩса аҭоурых аамҭа аҽанаԥсахуа далазар ауеит. Убри ҳара иаҳуалуп ахьӡқәа, реиқәырхара. Сара даара агәыӷра сымоуп, ас еиԥш гәацԥыҳәарала ицәажәаз ҳара ҳастудентцәа, ҳҿарацәа ари аҩыза ахьӡ аиқәырхара шәара ишәылшап ҳәа. Иара убас Владислав Арӡынба изку ргәалашәарақәа астудентцәа ирыцеиҩыршеит Аԥсны раԥхьатәи ахада ихьӡ зху афонд аусзуҩцәа, ауниверситет арҵаҩратә еилазаара ахаҭарнакцәа. Зегьы еицҿакны иазгәарҭон аԥсуа жәлар рҭоурых аҟны Владислав Григори-иԥа ироль ҳаракы. Аԥсҭазаараҿы уи иухашҭуа аӡәы иакәӡам, знык ицәажәара акыр иԥҵәоуп, абра Катиа баша илымҳәаӡеит, ауаҩы знык уаницәажәалакгьы уитәитәуеит ҳәа рымҳәои, убас дыҟан Владислав Григори-иԥа. Уи аԥсҭазаараҿы иҳазынижьыз ҳарҭ пату ақәҳҵааит аԥхьаҟа. Ажәларқәа зегьы ирымоуп аҵеинагацәа, зыхьӡи зыжәлеи еидкыланы аҳәара амилаҭ рзы еснагь игәадуроу. Аԥсны жәлар рзы ус еиԥш иҟоу ҳмилаҭ ахаҭарнакцәа дыруаӡәкуп ҳтәыла аҭоурых аҿы ианымҵуа, зышьҭа аанзыжьыз апатриот ду, аполитикатә усзуҩ, аҵарауаҩ, ауаҩы лаша Владислав Арӡынба. Алика Ҭраԥшьԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра.